togo gusangereria amange kubwatirana na basaki baito anene chinga kechiga bakenya bagenderete kwe murungania kubwatikana nogo konga kubuima nonyera bonigo obotereri bwa serikali ya Kenya kwanza bagendete ko bakuburia bakenya banyare ko baukanyeka chinga ki bagendete ko bakubeka emeroberio yokwenekia buna obogima bwanyare ko babokoroba ayonsi nimeye manye Jumatatu ekerbo igotora bwatirana nere Joshua uta asensemo yebimanyererio naboigo emanye chigosoli nigo maranyara ko mokomerana amonere Sultan Victor Obanga nyare ko bagatwerera mange nganyare ko bagwateka kurwa ase ebiti byaito bye chigosoli tombo cha gosangana nche Evelyn Sero na nche Josephat Amisi imeya emanye Jumatatu. Oburimi nobonda n'umurubiryo bw'ogwesemya nakwimanya iguru y'oburimi bw'ekerero asabalimi bonsi imeyaliro bali Gusii nabeire ngo batebya nga oburimi nobonda naboigo oburimi nesiro nabeire ngo gotalia imeyaliro bali Gusii tumera nabalimi ao asto gusangana gukwana mange obonda bwensi ya Kenya nigo bokorwa ase ebimeri ao gati ebimeri ebyone kawa echae gati ebinde binge imanye oburimi bwa mugondo obutugi bwetugo na teknolojia yekerero y'abalimi bande bagendrete gutumika na kubaletera ligesa linene na Mildred Momanyi igombwatie imeyo moroberi bw'oburimi nobonda oyogo kira butambiri tukolecha maine ense mone nusugo ikachinsa ibere cha magoroba ndocho koletera amangana mange igoro y'oburimi nande nigongo batebya nga tegana irio tware oburimi obonene elindo onyara ko bagakora oburimi nabo gutwara ikigingege sinini kurinde okoro oburimi bosomete nande nyogotete ndagere yetio kebuya elinde nayo igwe obote bwoko yeria endagere yo noniganeti egetunguo kole para igochigwerete nganyare boyekire chinsaga oburimi nobonda Jumanne chinsa ibere cha butuko no moiroroye ritukuria Jumatano chinsa isano ni mochia mugaso na Mildred Momanyi naro producer yane mbwati to ande bakasomole mimbo boli na ki akora mabera yanyara ko bagagwansaiga Ndizi TV Ubwansu Gusii. Buyamana wanu mwanju mwalirio Ndizi TV andonzia soberete na ndilima mbingi ya tokonyana sembeo Andekroto chaka eiki enya nyasatu anjere chitariki 20 n'umutinyi 11 mwaka 2023 naisato nogosemerikwane une weekend yao nigo yalinge ntwere na nigo yalinge ya kabisa ekanone bono twachakire ewiki enya yotogotebana bono tuchaka munae na ntukura munae katotebana usika turjino mutinyo yo nigo bono okuminyoka mono sana kosatoro mutinyo 12 tukumunte omwaka oyo ekatotegerete nyasaye anyare kago twanjira tukoro mwaka toso mwaka 2024 ayonsi nyasaye tutegerete kyagara nero toire kebungo kyabona mambya wanchire tobe moyo toso imeyeste seniao wanjete nambeyemo ya Ndizi TV umuroberio Ensakia bono mambya asito korosera litukuria ragatena bono toroseri tuko nanto chake wiki andonsi soberete biyamono mwanchumuria ekero jorete gotengera Ndizi TV nero bwansusi anene boneko tugo chingera gosto endede kokera obokoreri bwaito bwe miaka ebere gisa tuchake gitasengia Ndizi TV gosemero bya Ndizi TV echako irukwa ase embeo woto endete ko kwakira nambu yo mwanchumuria ekero kwa bena intwe emiaka yonse natuachakira mwaka oito ogatatekero mwana mata iboirwe nigago ikabwabura okoraki nando oikotara oirwe ke skuru nere bono chikoba umonto mone hora into twara skiro gwete myake yebere nande kwabeire lishabigirito ligiya lisabigirito omuya okurike SMS yayo osobeire ka otobwatia
kose miaka iyo ebere twabere asobokore na twachakiro yo gatatu nyasaye otebo nyasaye nomuya ekapto endrede koba imeya Ndizi na rwanso mugusigo ni okukoruserie kobya andonsia sobere na gotena toska ekyagera obuna bugwansu bubugusi bokoretera mangana bunare tutariko ruzikende yonsi kwendo kwa yaretera bunatekire buna kiabeire kurwa sense moye binyoro ntitwakoretera na ekwanyara gakubogokuyamanya boyo ta sense media entertainment chi program cheto ejire chingia kwe faida yago kyaro mwanchumoria ebyonse tokubikora asenginju yao omwanchumoria oito on Ndizi TV na rwansu bomusi yangiri bageri go kwalika nikiandike ko mingo tena bono so imejo moroberio turuseri tukolyao tujaka manaye ina bora aboke ko bwato bunyanga nyango boke ubate biru kunyobike kurinde ebimbye ko suya torigereri Ensakia osembi kuzi atokora egasi yao tumugusi egetingije kingaini kyaryo bondi kyagacha embura egotwa oso amwae ndomo gusinya kwerigeria igakuboka mambya otuguto burangeti osoka bwerigeri erinde ekeronda karukura buna tabwa tinchara antwanya nitutokara ko mabegera obokumogo iyo nyasaye no muya tigabona nkwalya nikyandike komi toso amanaye gustujaka manaye mpaka omwere josho tabuna botambe nerendereba yumurobirio yo kwene kwene bintu byonsi igari nebwata maguta aisaine igari nebwata magoro ari buya atari gotesa byonsi bi paka safety belt imbiyeri ojoshota ele producer ito asemambi yabone kwene kibionsi pekene asenjira yabene kenda utogwaja sensema ya mitandao Facebook tonyore Ndizi TV News Digital pega sensema ya YouTube na boto nyora Ndizi TV News onya chinga kina boto tweet @Ndizi TV News paigo na boto nyora se website www.ndizitv.net abno boto nyora asenjira yabene asensema ya Facebook na botambe you like you comment and you share ende abantu barore asetemraini yao ngaki ogenda tutubwatia asomoroberio bwensakia bono mambia litiko lya Jumatatu wakire byo mwancho muri bwetaseni kya Ndizi TV ne iki yende nande tumiranira asembe yao litukoria Jumatatu wakire na kyogenderete ko twatiganite litukoria ijuma oikaboniga na kyogenderete wakira ndonse asotorigerete korwa na kyogenderete tumanye mwancho muri gere kya nere bya twamanyana gose twamanyana nga kitogenderete kiradi tukokera emambi ekenya sega twanchina nande tumiranira asembe ama kwani kwanania asembeo waigotwa manyana nga kitogendete kyageranga amana manga ara senseto ya Kenya anechinga kechika chubo kendwe mbure yernino gaseine gokorobania abantu chinyomba amona amaroba chinde igo mwancho muri gotenga karibu Ensakia tokomanya ayeragendete gokorekana asenseto ya Kenya chinga kechiga ernino nyare yagendere go chanda abantu ase county chinde turocengani gobone kunya kogendage commenta ekunya comment kirari tukubuna akyobuna bokia ego chana yaye omwancho muri gerengo tenga soima somoro Ensakia nera yoka iranyale gukomanya ninkikire asinsito ya Kenya asorwa ngo rwa Gusii nabo igo ninki kigendrete ase ensengima umwancho ngo kwariga nikegima soima Ensakia ase mambi yabono ase umwancho muri geri ori asinse mochiri cha diaspora to basago chanda so asense mo ye mtandao to bwati ayama ase yemo no gotonyora chinsa chonsi che chinsa meronge nenya ase kengima igo mwancho muri ngo tenga karibu kegima aino montomana ase Ensakia mambi yabono ase ogetase ni kya Ndizi TV aino monto nchomono so automanyanga notrase obwamo wetrase ensemo yo mtandao asensemo ya Facebook otemna Ndizi TV News Digital oikaga ali nabo ogo share nabo ko like nabo igoko beke comment yao ekera ogo share se page yao abantu abangeni go bakumanyanga Ensakia ya chakire bene Ensakia ni gegendrete asenchira ya bene nabo igoko kero kombato ko bamanya nabo rabuka bamanya ingikegendrete nabo igoko ikasensemeri ya YouTube mwancho murigeria tonyora ya mase ya owetrase ensemo ya YouTube na Ndizi TV News abu otonyoro kigima konye koromo gani ase Ndizi TV karibu kigima igwenka tswane bikoroto nabo go subscribe nabo igo kubate ekengere elindo nyale komanyugwa Ensakia chakire kire mambya nabo igonga
Egetaseni Ndizi TV mirobiri ne menge kere mirobiri yego chaka nabigo nigo kumanyigwa kigima nabigo manchomori yatumanyie gwetera as ensemeri SMS ese nambera as screen yeyo 0792192834 enyale gotumanya anga kyogendrete mbara bibali okwaregania ase emambi yabone igasomero bwensakia nabigo manchomori ase kigamba bibali okuganiria amaya ase ekeye igakere kiya chakire emirobiri ne menge na abo igona kibuyareganeti ayo monyene na kyo ogasaine kwebanga ase ikega na ari obegete mutu ase emeroberi yao nari wantu koikerani na kiri tukoria okwebanga nimetaba onchuri abone bakomnyoka chipara gweta ekyagarani go bamnyogete bikase chireri nene ya daraja bili banyare okora obwonchuri bwa basenjera engia na bigo baikere none chinyanya baikera matunda ne bachikone achichi ase chichiro chinde igomwancho banegentogye ko abakenya moye keranga imnantuma abagusi tali aba Kenya yo kaba Gusii anene imbanchite sana wetoma echire libono saigi ichire abantu betomire enga kyogendrete na Ensakia gase okugosegeta kwanyara kubuka ekemambi kwasoka wachikwerigera ekyagera ko ono chikaranse iga mbigo chabirugoro bitonya ase emesa Abega mashabiki ito kuro chinsemo chonsi chinsemo cha diaspora karibu kegimaso imasomero bensa kitunyari gosanga ase obwamo abantu bonsi ba Kisii County Nyamira County nko barigania ase Ensakia mambi yabono nko bateisoa kabisa to SMS asobonge emunyale kwarigania abamino nabayigo kumanyi abamino ngakimogendrete na intumwato manyana ki mogendrete ase mambi yaboniga buna botambire tariane Dorcas kima igongo kware Kemuma nko kwarigania swaso murobereo Ensakia tunyago sanga mange tobasagosuka tobasakogendare amangi tobwate tukoria lero Wiyasano mwanchumore uchumbe yao nearera agera tumana no ole meyo muroberio yoganya kwenye kombosi oje tume asemambi yaboni. Asante sana kero turoje mwaja kironya koria SMS jena oteana no moleme yo muroberio muyamana asebari mwensi mwasogete kero ege emisa chumapili yarenge maseyemo kurwala sensema ya St. Anne's Ogembo Baris asebari mwikarete asebono mokogoti amwetena wikatora soka kuruhega tora kina tuachire isiko ene tora kora emisa kuroro ko base bari bonsi mwasogete kartuana ko cha alia sensema ya St. Anne's Ogembo Baris itukuregoro tunawafuria kofia na toko atena angikande bono ntobe toko soko jesikansa ao itege kebege singa akiamaseni kebe misa nemero biriende ende tura nyora nainwe moja kwa moja tura nyora na uso kwa uso tuakwana nainwe abutuene kine binto bionsi bya chire bya yombya mono asbari mwensi mwesogete na kwene kuna omoro biriyo yo oikeranire asenjera ya bene kurwa senseme yo Ogembo Miyamano manchumureria ekyamana ngena ngakikwa bokira nakwa soire imeyo moroberio asemambi yaboni na mangana tokarakana imena iziko ya Gusii bado wanasiasa wanaendelea kuruziana jeje sa maneno moroje Kenya siasa nero ronko mochugwere nande ntwaro jeyoro umurai umukoro bwenze ya Kenya nere Uhuru Kenyatta nare ngali asenzemo ya Ukambani Machakos akaruta chinzazi chintindi adana yaya bune serikali ya Kenya kwanza yasinyirwe meremo etiye gotarira emete etiye gotarira komomochi umurai mukoro ina chubirinero ya saretie bintu abana abatebetia na haya bono injenaro sire konyago kira ekaromo konyago nduta ebite mokonya konsegesa kira lituko apunigarenga ngasensemeri ya Ukambani ekartoje no morai bwe kiama kyawe bakaronso msio kabo igore asomo bwasi miuro moja nena moja tia serikali adena ihino chingwana jija boma sigendrete guika aturigerina ingaki chiko kwanika igoro yogo konya omokenyi so mwajume na mange arazinzitia kore totomere uchumbe yao totenga kuturigeretie asimambi yaboni kare on Ndizi TV obwansoma usi timapana kosa team following chini ya maji na team diaspora muko wapi mwabokire Karomu abokire bono swaime yumoroberio nimeteba Simeoni ya tuti ni omanda da kombosi SMS chino kemiso motangi nimetena bono mwachakire kodika SMS chino asimambi yaboni erikwena kina mwasoire asumoroberio kemiso motangi rika yano kumochere rika ende twa makomanyanga imole Kirisi arogo timetio semto biao mbieira na buya bone biira ni bono ndikera SMS yao asimambi yaboni Charles Ruanga Dennis Mogoi Matiangyo Mondo Victor Mondo nimetera bono mwasoire ime yomoroberio nae Charles munali kuruengo hoteli yake kwetu
kwara tuborira sinini ngaiwaje mugaga ngaiwaje kyara ngoto daigwana na wasoire me yomorobel leo ni semerdine SMS yao ngochere iga as studio ichui yao bashkurwa sense media yabo sanza PH bono nimetena nore imeyomorobe na tutomera SMS yao anekero kwara container niko kwa gajete Public Service Board ase county ya Kisii echake mirimo yabo bene igo bono tutomerenga echui gwakali nanime ngakiyaba ebasa uzeba gasambali nani maite jia Carolina nili asambirwe abekora aliyo bora haroboya lakini nena kido kwali ni echui to dena tomango uchumbe yao umwalimu Kennedy Nyabando korwa sense meri ya Gesima na ngo wagira mbiyamona keroko tubwatia asikira lituko mbiyamona bali ba tubwati korwa hoteli ya Tirimbalia junction ya Gesima ali mwande dine mo tubwati buya mbiyamona bali tubwati kuruchi hoteli jikire keroka hoteli mbali mbiyamona batu bajo terjire Nyamira na ndoko bakera mbiyamona asogo jora Ndizi tibinero bwansubuzi asta iyo ora nyore abantu bakwa mu mabono mami medoko bwane twarugeru akobo likolende ni mirimo tokora bono tokwa twagishena twagoturire nande wasoire imeyomoroberio asinjira ya bene imbrene ndo tundorje waterman awadane mbra negendere dubatera nina dubatene el nino nere boniga agatebana abantu they should differentiate between lane 4 na el nino dorje binde binge byeiriro alia agoikabona abantu emeronge 5 60 basirio bugima bwabo ase minyama emenge gose tuge nyinge yeiriro na mache ni jumba chinyinge abantu batigiro tabwatyo boraro yemero benende ta kobe kwa lende torana ki tuguska gochibosio arni njeri na ndata kwerra alia eterete alia ekero alenge asesemeri ya DCI torjino no mwakiri ekirifo medaka kwanda mangana yonsi kolinde teatura nga kieko gene kroba ko tena bagende bone ko twachikomwa ebon ayonsi ngonyarigere tore ase no ena seseme magasiti kianto maitena na roro ase mambi ya boni cha muhimu tutomera SMS yao tutenga kikwa bokire na nega kiosoete imeyomoroberio ngayo cheke baokeo usengol meta bor kyanga bale para bulende baganye terusa kebon takaroro morta yo wetikana bono ngaje tichano ale chiko haya abuge sora ni biashara bine byonsi ora aranga ki ense gogo suguma na ayo nyare gogo ye suguma ikiagera obogimo boto gwikaransa ndeiga onyare oreterwe aibora okoreteru moseraibu nanda moseraibu akori ebintu bya minjolimi nanda matuka moseraibu nigakobamake igetome ende tuske gojibosio asomoroberio yo bwesake Umachumurige tumanye gwetrasi namba irasi skirizo 7921928834 dunyari gusanga mona intwenga yoberete nabo igomba ribari yogoso ya asomorobiro emambi yaboniga nabo igo sense moyo mtandao tonyore Ndizi TV News Digital sense media Facebook dunyari gusanga mona intwe gwetrasi comment nabo igo wetera ase nabo share eri abantu bonsi bamanya ninki kigendrete gokorekana ase chingongo chiso chito cha Gusii nabo igo sense to ya Kenya nabo igo wetera sense media YouTube tunyamna Ndizi TV News nabo comment nabo igo nabo ko like na mwanchumo nabo igo nabo share eri abantu bonsi bamanya ayarage ndrete gokorekana imena isiko ya Gusii mwanchumo nabo igo ase mtandao lyo monene we website tena www.ndizitv.net elio nyali gusanga amona intwe chinsa chonse ntro chinonya na chisiasa se county ya Kisii nabo igo na Nyamira nchigendrete talinga ne ase serikali nene yoka ya Ntoro chenga nere omo senator we county Nyamira kongo mugeni nigobona kale gote yumu governor ekera ko mu oversight ekera ko le mirimo yaye buno mo senator atige kunya ko mubwatia mono elindere amotika ko le mirimo yaye oversight era nero mu governor akole mirimo yaye iyo ko deliver go sejo kora amagendero ase county ya Nyamira umwancho muri gantoro chenga chisiasa ekatija ba senator amo na ba governor nchiroro kanga mbaga asenale batara igwana gose asenale bintu bitaraba buje kyagara ntwaranga twiki chitarata nonye ni sato ika gose ibere ndoranga county ya Kisii mo senator we county ya Kisii na mocho mo governor ya asari abirika okora gose aso obu amate egati ya ena bara ibari ase county ya Kisii igonturuchinga negento kegembete okorekana asichi county chinde nonya nabo mora ibwense asege ikarokeri akora nabarai ba Kenya kwanza nigo abaka kubateinga tigango obo korari asaba gati yabarai tigango bokoro
bole babo korori obuya ebenga amo kanya kayo koromo senator osiko mo governor o onye koromo PS osiko omo wazirio negento ndochenga kegendete korenta engana ase abarai ase achinsemo imeyoro gongo ruense tu ya Kenya nabo igonto arochenga nere mo konyibo morai bwense rigadi gashawa mwanchumuliga ilibono osoira ase ensemo yokomochia abarai bali bono bachakirwo kwanira siasa chire motwe igabatetinga omwaka no yo mubweka twasoire ase ekerogo ekege kyoborai ntorakora kende ntora chaka sabari kobono inu mwachakire nande gwesonani wachakire ngogo chikoira ngogo chikora omwaka 2030 tuko chimotwe ingo yanne gentaro rekani kyose kyarore nga anga inkekali gwanchiranwa ingekali ko chia buya ase amato yabarai bande kero konyora igati yabarai bande bakwanda ase mesangerukana au banyara go chako kwanira nga ngora chikora chinga kichire motwe oseni ngotete go chikobo morai ase nseto ya Kenya chinga kichire motwe igobona igo babode tikwe batige nkwaneyo egenteke nene ase boniga barakolera aba Kenya amagenderero barabeko mukia ase amagenderari bagokora igo mwancho ngene gento abantu abange bakwa okoboko ogosene ngane abantu abange bagwanchirana ekiagera sai ga mapema mono ekiagera ndochinga ensito ya Kenya yasoire koba ense ya siasa yoka chinsa chonsi etora ensemo ya siasa twakora siasa motienyonana motienyokia na twachakire siasa bono negento tutamaitinga ne naro yabeire gose negenta abantu basoire kwenaria embu ya siasa ryoka boni gatika barai bakora magendero boni gatika barai basoke isiko barenga yembura yenino egwaka mono ngaye metare tichete ngai chichiro nchiri chitararosibwa aboncholia ngai bagotwerwa banyale gokonya aba Kenya ekiagera nga ase boni gatoe nigochumi ekongete tutanyale goikaransa nyomba ngokobanga egento gete gosepara gitekali gweteka igabara itiga basoke bakora magendero uno mukonyi bomorai bwensa batenga siasa beka kando sai kolera aba Kenya amagenderero igo mwanchumurigeria kotenga tubwatie wetera ase mitandao yetu yonsi wetera ase namba irase skina bogo to SMS muna botambe Ndizi TV gera ase nsema digital bogo to mana wana nsema ya WhatsApp ebinyale go to bwatokera uchumbe yawe nyinge etunyale kunye bwatoka sembeo ekera uchisa check chigoika kuyazano mwanchumuriro Ndizi TV yonsi na yende tokorekana sensito ya Kenya na ninyina gikora gense ya monenu su ya bono mambia abageni baitungu ikabara studio semambia bone atokwande siasa na magendro na neto take turakwana na insecurity ya rekande as orgongo rwa Gusii keningi ingotoko moja as ingorare te kirasi kadoko teba na insecurity ya beire as county ya Kisii ose neria Nyamira bado tuzongea mambo ya siasa kidogo na abana siasa ngekora kwa na siasa kila lituko ningi bako moja neri ayonsi ngo ikabara studio gikora gense ya monenu su ya bono mambia ende tokwane ayonsi nyomeke kurwa senzema yaba centro nimbaroje egaromoreme yomoroberi mokurawa numunyakiro ino nimbaroje karmodena mumecha chanda ni ya nyumba abantu baito kurwa sebunge ya kitutu masaba mbuyamono ekanondoje ni modena mumecha chanda ni ya nyumba bali bwenzi mora sibunge chetu chonsi eburabu West Mugrango, North Mugrango, ine county ya Nyamira, mmecha ndani ya nyumba asante sana. Anene balibara asensema yake. Birigo masobe tialia West Mugrango, mbiyemone karumo kwene kina na umoleme yomoroberi. Asante sana. Si county ya Kisii, tubati nyalibari chaji, nyalibari masaba, tubati kitu chaji North, na kitu chaji South. Na nyinyi karibu sana, ekara tubati baba sibo machoke chaji, machoke burabu, ne alie South Mugrango na bonchari. Bono swango ime yomoroberio moske kiare na Ndizi TV obwansu bomba Gusii. Habasenda toiguri ne bakare ko moja na bagabana ntoko manyaningi bako bona kolende ne natiga kromonta kole nsemo yaye orubaruaye gose pati yaye tuganya matokeo nara yayo chikoba go chiasa matuko alibosio. Mugabana litukorero obwe county ya Kisii no balenga sense media gisokero balenga matanga ayamo ekorobaikira netali tujina no professor Samungerio yoringo mo center bwe county ya Kisii nene kera matanga ina baraibande karabatena pono nere buya Gusii ekwane nerio gerimo ekiagara karoto kunya gusuberani ni gotoko abuna hamasa na ande ntoko konywa sense media yage siasa
ayo onsi ntuyarigererie ekarutogote bari na bono uikobe imiyumurubiri bw'Ensakia bono mami tutomere uchumbe yao entegetanga tutete omwanjumuri akore tutomere uchumbe yao tutena kikwabogire na kioroberetiri tukuri yao nga gyumurubiri uyu ukoirete bw'Ensakia bari gote itore na nabo tutabina yaya mugifanya hivi itakuwa sawa, lakini kama tuko sawa bado tume SMS yako asimambi ya boniga wetira sinambe yira siskini yurabo tobwatia senchira ya bene Antona Joshua kurwa sense miri district rokolika kwalika rende twensiga maiga tato nalieko bwenera kabisa sebali bao sababu watera Monday ni makosa musaba watera lituko lea Friday alia senzemo ye bwatoke edition karongo kwere wika senzemo ye biro asimambi yaboni ko mwanchumuriria na takatura semani ya sinini kero tugira seke ngesegi nimeta banta bange mbare banje teke ngesegi babo kemiso motangi babo Dorvin Mora ababo eno kumochere Victor Mondo Matiangyo Mondo jarzi nimete mwezi manje teke ngesegi litukira na takatura kwanana ekero korekebishwa anjirana ukirekebisha omonto ororango modegoro ko mochenje kusekero korekebishwa anjirana napoko tebuna gente kenkerikia ebe negasiole ebe ngore gose nyumba mwaole ekero kwareke bishiru korera chingagi ora mayana ninkyo mondo yakondeke bishira ningi kyagera ontebiga tiokoba orio meto mondo naro ko mareke bisha ogechiwa oso mondo naro ko tebiga ntugete oyigubobe gose nyumba mwarenge kote imo gaka buna mwaka njarenge gantote getokorega umwaka ogechuwa tigere gentigi ose mwata gete ko orobole umuntu watena ya mugaka ubure muborite hango turajunguza turamaye okomarekebisha yani kimbango lakini umuntu oyo ogechwa igo yendra ko ba encourage tote bano mambina ekeroko tebiwa ekintu kuso kwate bana digoso ndialenga usendo ndialenga kabo mondo ogwanjerana nango dena no ne karo kwata jiro mondo osomo omonta utajiro ne galimi Diko bo mwango dena nkyo kontajira nini modega akrijira beto kugoro yani ogotake chukwao ega okogera lio liberera ndikoba omonta akoreke bishe ochake gotwara liberera gosobo mboju nere osoja gotwara yani ochake kogejugunere egentege create enmity inigo kigosari obwamate osekiareta lioroje osekiagera na obwamato buya bwasare igendo gogo ni kare jibono mambio mwanju muringirina ukirekebishwa na haya tema wonchoreria kuraira ora manyana ningi giagera omonto yondekebisha ira bana nyoro mondera gokorekebisha saria konerete mete yero nero mwanya banto igiagera intura bototongire mondera gokonera gokorekebisha lakini kora manyana ninki omonto yakondekebisha hande teba na gokorekebisha lero orekebisha mambi orekebisha ngagijinde ukirekebishwa mete no ino mondera rodemna haga gwakorere bobe omonto bwanjira no ne kirasi usikurekebisha abana kila jingaki naboko nyorana omonto na haroko gajuba lakini yaya pone nako basemina omwanjumurire na ekero korekebishwa uhanjirane nigo liberera litari go chikoba you don't create an meeting and to create room yogo discuss kusiyogo debate ekero monto akotebiri na yaya tokoreiga bono nayo korie birengere mateba no na kiwante binga kitokora bono balance equation erinde oskigo jibosie kera bantu bale kwarekebishire no niggas gusa sigete kwarekebishira sigete kwa makonyorana bona ligwasalia ekaro gwasaliri ngakimo gukora muri konzairi mukoro muchando ekyaro monto naro deina yaya teto konya na sigete igangu akorega nini wari gusukina ni ndote konyorona no monto gete ose no monto bono sine bundi yari kukwagajire nyumba omago itene sumari goko marekebisha na yatata nande mana yo mwete tenda goko marekebisha konyorana ogechi ogotigire no ne nyombe iyo ogotigire no ne bintu ketumeto monto nare okorekebisha ogotigire no ne gas monto nare okorekebisha ogotigire ani konyorikino na site otorjino no monto nare for example abantu bare mugusi ntwanje tukorema omonto nare ogoja ngore mare komotega kiaya na koire tendeye otare kore mabuya none kinyambie kekebose ogotigire meremeyo oteina kenda ko chiari na none chibese yotare konga none chibese kware konga chire chinge bono jago gosomera nande yari ngina yayi kwa mateina ki ga kyonchimbo asayo kondemera ngete koraki ale mabuya iga etikatoro usie kenya nande tuchikore ntukeri akabiro sino monto kware kwa etenda yo kuburuga chibando yani bona ago chiburuga nini ataketero mwa chibese okumarekebisha sinini ogokana ogoteina bona ogotigere bintu kurutire bintabo yaya ekero monto agorekebisha
atema kora maana ningiye kugoro mundu akondeke biche ninje ndebobe nande narora koreke biche utagete gukuyiri usinarora koreke biche utagete yani akonerede mede abantu konero bari lakini imanye ngaki ningi kyagero mundu areke bisha elinde moreta liumana use moreta gwetara orojo mundu urire mugondo ji nachikoirana igobonte toreke bisha ne buya na toreke bisha ne kiungwana kimalidadi yani kimaskani mwanjumare ayo na yebiro asimambi yabone yabona tigekerto koreke bisho mundu moreke bisha na maskani na ekero koreke bishwa tuirira obombochu koba ase ora sokore mirimo yao ebe ni mirimo ya nyumba okora ebe ne no murugyo mwaga osano mwako ebe na ase etenda kwairwe igo ekero koreke bishwa na yanjirana usikyo jibosyo to dwaro obombochu asoli okoreke bishwa Umwanchu morigira genda gotumanyanga notra as obwamo gwetira se number era screen 7921928834 elio nyali gosanga amo 90 na boigo asensemo ya Facebook tunyamuna Ndizi TV News Digital comment igabu ubwatoka share go cyasa abantu bande elibanyale kumanyanga ntogendrete Ensakia se emambi yaboniga na boigo asensemo ya YouTube tobwatie muna Ndizi TV News elio nyali gosanga amo 90 asenchirere eyamo aseyamo enchire erengi yakigima na boiga sensemeri yo mtandao monene tonyobna www.ndizitv.net elio nyale gosanga amo naitwe asenchera erengi yakigima ayo mwancho morire ntorocenga ase orogongo rwa Gusii ndotenga ana abo bisaba ensemo yobo chenu bono mbaga asine gosemya abantu cinchira ao ase tworocenga garia igoro chewodi rije ibeno cenga nigo abantu bacengirete rituko lya kebara rituko abantu lya chicho World Toilet Day egento abantu abange batamaiti gose inkerero igo chicho ne chiamana gose chinyomba cyakebara ne chinyomba chiamana neki nonya naba bisabo bochenu bawutarira ase chinka asema bogani kwene kinga ngo ikabare anye komo gosemya abantu nga obuyabo gotwara chinyomba cyakebara nabo igogo chisibya cyanyara ko bachire chinsafi chinsa chonsi igo nendo chinga negento kyokwa aba Kenya moyo sabantu barogongorwa Gusii ingena kubabo semya negento ekiyekema ko bakere chisemye chigwete nonye nabantu bali babwate obona meto tware mbogo twaro bonda obonge utabwati chisemi gose obo semigete oranyinga kyura atume ko bonda bwa na bokonyara kwabo siakasi iriga lakini bona igaba bayasokirie koko somi na kichinyombe chikachakebara obunga kichi obuya bwaye nga kyogo tumeka mbale batamanyeti ego tumeka ichichinde chekerero echi cyakirase enseto ya Kenya kere ebintu ngonya kubona bogokia ebintu ngonya gonchoro lebire iko negento ndo chenga nero mu MC obwe ward erije ibeno agasine kosemya abantu be ward yaye nabo igo abantu boro kongorwa Gusii na abo igo bali barase chicha diaspora nenseto ya Kenya nga chinyombe chiga cyakebara njibonete kolendwa njibenete komonywa ndibono bwante go chisieka kere cya ichoire na ndibwa chinsa obwante go chibeka chibe chinsafi chinsa chonsi negento abo bisabo chenukuru county ya Kisii baigete nako abantu obose mikigima engana yarenge engana engi ya kigima nabo igo ntwaro chenga tukori igora bo igo nto chenga aba ensemeri ya para neri tukori yarengeri ukunyora abali babeire bagototiga aseme basokano yechipara nabali bo igo babeire bakonyora chingoma wetira aseme basokaneri ya para Nagento kyombekere kya NTC yabono ya tebetengati abantu bebe maiso ase chipara ekyagera abantu twarori abantu abange basirya magimabo wetera ase mibasokano ye chipara ankyo na nkyo kwegunga mu basokano beire igaban abantu bonsipi bali bakora asensemo yo basombi bono mbabore tiwe banyale ko ba maiso kigima nabigo bali bagotumeka chipara umetembale bakobeka nonya nebintu byamatochi ya phone babeka chinga kibale chipara mbako manyandie gari yabugeti nonya neoni indi nonya pikipiki yachete bono barabonyo no gutambuka batambuka babegete MSC amato mbako manyani nkikegendrete ase chipara igo naba Kenya bonsi piba boliwe nga babe maiso babe kirolie kere bagutara chipara batara babegete birengelio asamo ekyagera nga epara nenkongu oyo gutara na magoro na bakonyora ogochiru ogurense no yo gutara ne pikipiki nya bakonyora nga andake
chi breaking go chachire chiasinya igone gento abantu bonsi pito aboliwe tonyale kuba maiso erinde go Kenya emebasukano ye chipara na bigo mwancho muligiri onyorenga boni gatwachakire emeyega gose musimu uri gwemeyega emenge ikegera sayi ntubwate chinyangi ntubwata abantu bali abantu nkumera na bale nonye nebirero mbone emitienye yego 12 nali abantu bakumera na ekerero ngo chakire mwoyonde boniga nechinga kiche abantu bagutararana sana ikegera ngakora nga umutienye jo bomweli bumwaka nora abantu abange bakonyora amabakasi chemichigasi cyabo banyara wikara cyamate cyabo niko bono cinga kishinyinga abantu ngo kibali gotara kurwa senseme ya mongo cyaseyende na kibone kyombekeri cyane teseke gotenga kaba maiso kaba kirorye asoko genda abeka omukia asoko enekinga ntoli go chikonyora achali ase chipara asa barundi onde bwensi obwategali onde bwensi obwate enchire yoko motali kurwa senseme mu cyaseyende tigato be maiso bwati amachiko bali bagotumeka amalio ayo gotindia tiga kabisa gotumeka chinga kyole para bali mbali bakora asiba ngabono tigarusi ero kyachire para tiga ko rusi chiroke kero maitenga ngogendo le para tiga na amangana ya maru kabisa asensemo ya para nabo iko serikali tiga bona konye teme kabisa kobeka nere mesingi erie kwana kinga abantu bali bakwenda chigali para ngo bwati bali amachiko onsi ali abwente ko bwatiwa sensemo ya NTC elikwene kingame basokana ye gateligo chikoba asinsitu ya Kenya ekegera twanyolire nga abantu abange basirire asege kakerege kokonyanga abantu abange basirire wetera ase eme basokano ye chipara gumwanchu muri ene gento twende koligeria into 20 ase bali to kolina chigali yatone kinga egali ye iga ngake echirangani ekegera ankora tolenga akwande egali kwanyora egali echire paka moko beke nonyemba 5 ase kirugo ky'abantu babere egento kyogo cyane mono amangana bunayi narega serikali wentu koligeri para akegera ntubata abanyanyimbo aba traffic asensemo yobosombi tiga abantu baligeri ngaki abantu bali netegale mbara abantu 14 mbara abantu 28 bunegale abantu kobogoli gosigo bara abantu misini asegali abantu babwente koba abantu 28 igone egento serikali ebwente woso para echeke grase enseme yigaye yaboni gatole nigoto go chikosa enseme eri abantu bagutara mono sana igotige serikali esokie nonyene ebifa biri bagatumikire byo gupima marupara abantu gosemba tindete batumeke baligeringa ky'abantu bara sensemo oyo bosombi imbale macho mbale kiroli ekyageranga ntotete gosiria emibasukano ase para nabanyene kigali tema kuira kigali kiri cyarari kiraliwa kera iki erinde cyanyara korwa obokora biya kitabwati mechando sitari kubwatuka mechando goche asa abantu bali bagotumeka ekyagera ntwa makenya bali abaso batokoli na kigali kiri ababiria nintu gotumeka kigali echo no manyanga egali ne kyoma kirosine mwanya abantu nabwe go twara intirafu ende na kire biya yari kiraliwa kera engaki wiyazano mwancho muliro Ndizi bekorana ko bayimwe muri tudagantorore check yasinini alias sembe beno omochiu obsa wamangana yobochen na ikiranite asoma yigo World Toilet Day ekero orenge ko nyurwa alias sensemo ya ibeno ase county ya Kisii babikire mirobero yo kwena kibuna chicho kiri chekerero kibare ko nene ko kwanira bamenyi bensema chicho ngire chekerero cyagire anajiba sato echigo konya buna nchiri kobeka ekero gwachi tumekire gosekero gwachi kwa impress gwachi chwa jagire konya gache kwa nyerosiri ero teri koreta bonyire osibo chaboli ebichuni chingi ase enka agike serikali ekwadana nikyo mikirgia USA egona kibaja gire na Charles Gwera ali mu abisakuru akibaja gire kolirina ngaki bago konya bamenyi be county ya Kisii gwetira ase ngoboteneli bo mugavana we county ya Kisii Simba Arati gomo subati Gladys Aminga yoromo chiwa busaba mangana afya na pongesto moroberio yekero moroberio inera stiwalika na rumo MC ward yebeno akerete buya sana ase county ya Kisii kwena kina bairire moroberio yo ase ensemeli yebeno mwacho mori asense mgo seri boli ri tukuna rondi to ko bolina gato kwana sembo ya siasa orocho morayu mokorobwense yake nere Uhuru Kenyatta na tebeti serikali ya Kenya kwanza
buna tiga kunya komoji ali ina serikali ya Jubilee kora ya ino na ini mokonya ba Kenya ine to kubuli bona ayoro jene serikali ya Kenya kwanza nigendete gutarire mete etarakora magendo ekerendete kunya komoji serikali iri nguru totevinge kerengel kiona ayo mwanju muriro jena serikali ya Kenya kwanza nigendete gutarire mete anene gutarire serikali iri nene ende ya rweto arona nere gerete tubate mechando boniga batarabeka emerubiri tote ibono ekerengel kiona kiaoroje ba gutarire mete osebata kire patike buna umurai oyo obumukorwense ya Kenya abate tuwe umurai urkentrate etia ba mengi bes usrate ete abarai ba simiro mojana mpa kwa moyo nkoira bare uburai ese miake erebosio odugana korona 2027 abate dina mo kwa moyo igobono na murabe abarai igorende inisiasa gendrete akikoranto mirango uchumbe yao na kyoro chena serikali ya Kenya kwanza buno murayi mukorwense ya Kenya Uhuru Kenyatta badedina tiga gutarire mete tiga nya gontamera korage mermero igo serikali ni yenda gutarire mete kunya kongainiria gusiko moja serikali iri ngoro na tera akora ama nere gerete to chandigete twenda seseme ya jek monjumuri asimambia boni gasuza ndiru magwaita na kurukichu tumasaba watching yako ndani Dolphin Morao tena always tuned in ni as usual inside my favorite channel. Good morning Brighton, Dorcas and Joshua. Happy new week, happy new day. Let us begin this day together because it's the day which the Lord has made. Let us rejoice and be glad. Happy new day, happy new week to my parents wakiwa Liana Bonchari Bogita. Children, friends, all fans of this TV and ababisabane out there annually me Ensakia mpaka Omwerio. Kirudinya kisa tena good morning timu Ensakia tundini kama kawa Jazz Ruanga no out there Jazz Ruango gato kurwa kengusu Salam Club niko ndani ya show ikarabali no murigyo ichakiri kwa mpaka moja na wewe asante sana nere yona ndo tumire yenda bako tena wali me yumurobero besho besha tena tubwati tibia sana eno kumochera tena good morning watching live from Isebania border nyasaye okonyire na rodi tkolinde ngoganiria stabu to koranero egasi na bwo customers Kenya na customers Tanzania asubuhi njema pamoja na wanafunzi wote wa wapi hapa wanafunzi wote wa Border Hill Academy asubuhi njema tia bidii kwa masomo nonya more ase omutimoko abana matemba ndata gukora matema form 4 bandata gukora na bara kore wiki abande toko basabira maya na no kumajera tena bari bareka ubasabira maya bagendera gusomekero bari asiri Kiso Dominic Nyabuto tena mwalimu Dominic nikiwa Kisii County Keumbu Masago tuned in mpaka tamati. Asante sana Dominic Nyabuto emamba ya Nyabinde yekazakana emamba ya Nyabinde awade Kisii Nyabinde Catholic Church awade wako wabi mama Maria Simeon Daddy Simeon Ogolo Sister Damaris Oigara Vederius Oigara Alamasani Oigara amona abanda bange balinda sobe mbakora kina tena wako ndani ya Omorobel Teira Mogusu Onduso adana Naomi watching live from Randani bamachoge burabuno onde Ensakia na Mzurengi ya Steve Nyatigo Sembe Kennedy Fred Nyandika Musioma yobesho beshae amona abanda banga tari kumweba Naomi Oye adana balimi yumuroberi Ensakia daktari analiochoki kuro Itebo City Kisii County niko ndani kama kawaida pamoja hadi tamati karongo kora back just ni Makori asesi minole Alibatu mili wetera si namba ya 0792192834 Nindo jana Spark Just nikinarada na good morning Brighton and Kemuma niko tuned in show iko sawa live from Kisii Kegoji tuko pamoja na Choice Omunwa Murwa Samson Omurwa Samuel Kinala Dixon na Nelia Umali na mwisho ni Faith Nyakwana akwatena abatuare emambingia na abalime yomoroberio asemambi yabone kamunya korere simiga dorikanda ne chinde ndiro ne bare batumire asenseme ya 0792192834 asemambi yabone emamba ya Nyabiendi na korore kigima asante kigima Kirandi Dennis watching live from Nakuru City asante kigima okogoro kwembata kurwa Kenya gesusugo ika Kitengera Nairobi no inde ime ya omoroberio mpaka omoire otigandore abaiga Rosemary Aori mochokoro Onyasinga Eric Osoro Mosayansi originare Kirandi Dennis Zakari Makori Moginda Muturechare Rurale Moikoyo Junior Rose Michemo Omonogeri Onyangori Fred Manyandie Kamosi Magiribati Monyancha King Joash Omete Makindu Getuma Korwa Kisumu Migomba bwatete buya kigima asante sana Dennis Karoli tuko pamoja no Dennis Karoli korwa igare asante kigima okogoro kwembata korwa Kenya gesusu watching live Ochara William watching in
from Kisii, asante sana. Mwancho genda gutuma SMS chao na Baseres Mose out watching live from Mabundu Nyamira with my wife Violet, asante sana. Jackie Shua Jangash out watching from Nyamira County. Greetings to my father Stephen Changamu and mom Nyamokami Changamu, my kids Wayne, Maya and Sharif, asante sana. Victor Mondo ko Nairobi West aigago tinanya ko mocha pi oikare bo Mondo mwa machange family bategerete buya kabisa hadi tamati na mam Agnes Miyenda, daddy Richard Miyenda, my sis Hailini Linet Nyanchama, Mary Anna Bro Samuel, asante Kigima. Daktari Henry Ochoketa Kuroitibo City, Kisii County, niko ndani tuned in pamoja, asante sana. Umancho ligenda gutuma SMS yao tunyale kwenye bwatuka asembe nochekila unyakezi atenga good morning team Ensakia tuned in, asante Kigima. Yona boko genda gutuma SMS yao wetira semo yo mtandao go sasa nsemedia namba era screen yule 07921928 tunyale kwenye 834 tunyale kwenye bwatuka asembe asencherere engi kirano kigima asensemo ya Facebook na Ndizi TV News Digital etunyale usanga asenchere yo bwamo to SMS yao na boko kanadia bamino ama ya emambi yaboniga bali bara SMS number 0792192834 na bwaba Jared Kebaso Orango watching live from Mabunde present tuned in ni Ndizi TV, asante sana. Naradana Ruka Sungori kurubonya meuru omosojo emambingia twabokire buya totengerete Ndizi TV na aba kubwati Osuru Masase, Joseph Makuru, Raban Moreka, Dani Meroka, Ruto atige gotarira emete safi. Ujumbe ya bana Ruto atige gotarira emete igoro yumurayo mukoro Uhuru Kenyatta nabaraye bagusi batige siasa enyinge batokorere amagendero bono mapema oyurukasi ogwori korwa bonyameuru omosoja watena imambiengia andago debya serikali ya Kenya kwanza itigotarire mete iguru yumurayo mukoro Uhuru Kenyatta bakore mirimo eri bachoretwe boigo obodi ya barayi bagusi batige siasa nyinge bakorere omogusi amagendero. Good morning Brighton, tuko ndani ya Ndizi TV. Mungu ni mwema, tumeamka salama. Ujumbe kwa Nyomeke group wa mke wachenge inchi yetu ya Kenya. Aodana digabando baboke bachenge uchumi ya Kenya anekurwa senzemeri ya Nyomeke Serber group kurwa senzemeri ya ba Central ebunge ya Bobasi County ya Kisii. Asante sana. Naro dena bwakire bya Brighton bya mona sobo semia obuyoiga watu wa simambia etoko gakianda gyeikomi. Abantu abange bali okorekebisha nigo bakoirera bakwanga nande gintu bawo kwangera nkeyo oyo tatumetirie tari ahera lakini amesema ya kwamba ujumbe yo yaikire savi kabisa. Morning team Ensakia, I'm really grateful that we have moved with you this far. Yao tena celebrating 2 years down the line nila kweli. Oteana ihabe terabara yani nigente kia sana atuasukire yabeire buya okore miake bera sobo koreri ime Ndizi TV gesa Ndizi TV ya chagete emirimo yae oteana nila kweli. Oteba nomogoko manene. Thanks brother Brighton and Joshua for the far you have come. Oteana Joshua na Brighton biyamano asobu arobo tuarure. Asante sana Joshua niweta mangana ibori Joshua Timotheus niwete oyo nereke miso motanga de nambia mono Joshua tuitabiranire for the far you have come. Indeed the show sawa audena indeed the show has been amazing with you people. Wishing Masabik what a lovely weekend ahead. Happy birthday our own favorite station Kemiso Motanga Gorjinsa Majija Ngongo Junction where representative no more overwensa kiobeire kabisa. By the way hata ukiangalia usikulie naona simu mtandao Kemiso Motangi buno misi ligakiara misi tukerimo asama tukayo around the mwako bwa 365 days igo comment miake bere go ajiro wetalenga ajire 700 gwaraga chiko chiabu. Morning oyo mama nyonyanchonali nonde imego ikengoli ingoganeria abarigereri bonse pi batwale emambia engi. Asante sana mama. Morning Brighton, Joshua and Dorcas chats manali kutoka kwetu hotel suneka niko ndani ya Ensakia. God bless you for the good job you are doing. Asante sana.
sana tokora tubora Charles bana kwaraba toko tubora kero tubora ninjo jo kumisana iga mashabiki tonsi bana wena tutuma uchumbe cheno babale beko ino mwensi toko baganirina kabeimi yumuro ngayora abe bana toko ba Ensakia ngayora abe na toko ba asomurubelio bwensakia kera litukira Jumatatu ikarituko lia ichuma igega no konyora obosemia yeno konyora ari atekire ano konyora ebinto bikoba asensito ya Kenya ekero tuko tebina soime yumurubirio tosuke kero raske ni goreterwa mange tinta ke tujo tebuna hero show Ensakia yaringe mawe medanto batena ai show iko mawe metento baitiki shosho tima itiki kia gerdanto batena ai show iko mawe ano medanto bakatemo Gusii ko tena egente kere ne kere kiabobe ekirikia bobe boliubuya edemo gusinere Gusii adena isho iko sawa hani urere mwakora isho ingia bobe ya military elie ya bobe lakini gesho yarenge esho yogo saseri kabisa iko so ai meyo moroberio Ensakia tomoje gutubwatia ikianero Ndizi TV obwansu Gusii etogo chage gesali yao togoture togatena bono so ai meyo moroberio nyarage koragensa ya maneno sia bono mambia abageni baitongo kabara studio tujogwana siasa na magendo anera tukurina ninki ekogera insecurity ya beire asorongo rwa Gusii mugabana bwe county ya Kisii na bauro simbara ti oberika batana obokebago Gusii insecurity ya beire ase county ya Kisii ninki ekogera hayonsi ne koyara girensa ya monenusu ya bono mambi Mwanchu burigende tubwatia gwetira sense moye mtandao elio nyalo sangamo na nchondo chenge biro bigase ni gocarara kigima korendo tragenda sense meri yende yo mutimo konindo chengage makindu kirege tuma korwa Kisumu awatanga na bwate atobwate tebu ya kagima asa Dennis Karoli tuko pamoja na Dennis korwa igare okogoro kwembata korwa ikenyege susu watching live ochara widima watching in from sense. Asante sana waziri mkuu awata good morning brother Brighton madam Dorcas na watching from Doha Qatar kakito mangora wochi ase familia ito omoche baraeni bugirango nya chenge ase ogosiria magokoro mongina yubesia pole sana twatumire ngora yaito na intwe ochase omoche oyo ase ogosira ko mongina yubesia na bigo ochara William at count me present to the end from sense Kisii locked in. Asante sana ogumanchu bari ndo chinga ebiro bya chararire yenda gotoma uchumbe yao tokoira na tonyobo atoke asembeo kurende tokoira na bigo kwenda tura sense meri ende ya magazeti turaligererie abera to aliagendrete okorekana asense ya Kenya to basogosuka to basokogendare ono morobiro Ensakia ime ya Ndizi TV na bwo bwansu Gusii tatoika madukani kidogo. Ndizi TV obwansu Gusii. Ndizi TV obwansu Gusii nigo bono yakiro nikirundekerene nego kurentera chibiche chinkia na boigo chinkeno nukukigima na bogo tonyora asorogon korbo Gusii neji county chito etanaine buna county ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Makori nechi semo chinde chinyenge nigo kotonyora asite kode ya Star Times channel 195 Go TV channel 824 na free to air decoders digital TV na smart TVs. Scania TV yao na boigo onchore ilio yao igoiko yenyore. Ndizi TV nigo turine kirenga ekio korentera emerunge chinka kichonsi. Ndizi TV obwensu Gusii. Unahitaji shule ya kileo kwa mwanao atakayopata elimu ya viwango vya juu. Hurricane Academy wana viwango vyote vya madarasa kuanzia ECDE, CBC na Junior Secondary School. Pia wana mabweni kwa wanafunzi wanaotoka mbali. Wana maeneo ya wanafunzi kuchezea, madarasa ya kutosha. Wanafunzi wanapata mlo shuleni, maji masafi ya kunywa na magari ya kusafirishia wanafunzi.
Sio hayo tu, Hurricane Academy inapeana scholarship kwa wanafunzi mayatima 50. Admission ya mwaka wa 2024 inaendelea sasa. Fika shuleni humo katika barabara ya Kisii Marani, Riatwenya. Hurricane Academy, the future is here. Nyabeta kiraritu kurie wiki kurwa Jumatatu gwika Ijumaa chinsa 2:30 chiabotuko ime Ndizi TV. Nyabeta esukuru y'okwegeria Burundi bwa Kigali ya Rocky Driving School nige gukomanya buna mpabwatu bukorera ubya asibirengo ao byo Burundi bwa Kigali nabo kwegera ekerengo gya A2 B1 B automatic B professional C light track D1 echuchire PSV Burundi bwa Jumatatu cha 14 seater D2 PSV Burundi bwa bus CE heavy trucks F PWD cy'abantu bari no barema bugomba bwate short courses cha BCD na B executive ubuye bwukwigira na Rocky Driving School mburiye buna ebirasi byabo nigo biri flexible cinga kigere cyonsi urataka rituko nigo bagosomya umwaka mugima aborokia babo nigo banjire n'icyumbe kiriye gikurigera y'ubusera mu Burundi bwa Kigali gia NTSA buyo nkwigirure aseze mu yemesa basic mechanics basic first aid na yanda mange batalire imeyo rugonguru Gusii asebali imeyo muchukisi asenyumba ya Market Plaza irange na Uhuru Plaza chinsage chinde nigochire asemeche ya Nyakoe ensemo ya Kiwogi Junction na boigo asumuchukil Goris mbabwati special offer bono asebali bakolire ekerasigia form 4 mwakere simi umu manager Rocky Driving School. Umurigereria bwe television ya Ndizi TV nigo tukuiraniria ngambiya muno asoko genderera guturigireria na gutusira kira rituko asemerubiriyo yeito yonsi cinsemero ngebere naye bono onye kendegia korekanire asekenyurukiao ekiota geto tumanye asubwango mono abonda isi veke nambeye asesemiao enoti 52 inya 3 5 2 3 5 2 eyemo elioto akire n'abasaki baito baikasure na kubekora uboti ubwo asembeo emesa ya mangana maya ya Ndizi TV nereyo kwa bekire simi yao ime Spexels Opticians abubale se clinic kyagudika imeyo muchukisi nkuru wabare bokoreri ao asamangana ya maiso nako ni birole magiga yogo korenga na kumanyumu chando. Kwa majina naitwa Daktari Sigei, karibuni sana Spexels Opticians Kisii Town. Hapa tunapima macho tukitumia mashine za kiteknolojia za kisasa bila malipo. Tunauza miwani, frames na lenses tofauti na tunakubali kadi za bima. Chiframe guchakira chishilingi chimia isano neiseto nemeronge 5 na boige settingima ase chishilingi elweyemo ne chimia isano ase ofa babuate etaraera. Milango yetu iko wazi kutoka Jumatatu mpaka Ijumaa kutoka saa 2:30 mpaka saa 11 jioni na pia Jumamosi kutoka saa 2:30 mpaka saa 10 jioni. Nigo bare angene supermarket ya Shivling na KCB Bank imeyo muchukisi na boko bakire simi ase namba enoti eyemo enoti isano marakabire enoti eyemo. Spexels Opticians, Good Car Clinic, macho bora kwa wote. Omwanchu murigereria bwe television ya Ndizi TV mbiyamona sukoira chinsa chao na kurigereria television yao na mbeyemo yomunwa mweke Gusii bono onye kubwate nganende yonsi yukwe murungania wosoko menta na bogo toikera ase gutwakire simi ase namba enoti 52 inya 3 5 2 eyemo gose otorikere riukorike ase
kuri email ya ndizitv@gmail.com. Voigo na bugo tonyora ase mitandao yaito. Buna Ndizi TV News Digital ensemo ya Facebook, YouTube nigo togotoka buna Ndizi TV News. Na voigo TikTok nigo togotoka buna Ndizi TV News. Na bo ogututarira sikia bisichito. Ekyo kirebo cy'obwekiro ya embassy ekeroko genda nyakoe asebara ekurwa Kisii kogenda Kisumu. Ndizi TV obwansu bwa Gusii. Kila mmoja anayependeza baada ya huduma ya kunyolewa na kufanyiwa massage katika Palamax Executive Spa and Baba atakueleza kuwa huduma hizo ni za viwango vya juu kwa bei nzuri tu. Wanahuduma kama vile kunyolewa mitindo mbalimbali utakavyohitaji, kufanyiwa massage, steam bath, bed kiwa, man kiwa, hair coloring, waxing, facial, body scrub na zingine nyingi. Watembelee mjini Kisii katika jengo la Kwanza Plaza, orofa ya pili, barabara ya Kisii Migori Highway. Unaweza pia kuwapigia simu kwa 0709747681. Palamax Executive Spa and Baba. Ine omwanchi omurigereria nomanyete buna ebesa nere ekogendia ensi. Ebesa yago neri yorionde na chichikoretwa amo chionjorerigwa erinde kwanyora keri utagete nere onyora keri atagete. Ebinto biria bikogera gwasigi kyumutwe nabyo naitwe bitobole tichitoro. Na kigekogera egetaseni kia Ndizi TV na boigo na inche Frida Kerubo twirule gokoretera omurubire bwense yobonchereria asitogo kumanya naki ebesa gose eshiringi ya Kenya egendete gusigikania n'eki shiringi chinde ase chinse chiri cheisiko. Unabono ogukina kwa maguri y'ebinto ase chichiro okobora kwendagira obosombi okobora kwembura na uchumi koire nanse imeyense ya Kenya. Nigo togochiko kumanya asomorobere yiga naki amagori amanya are ase chichiro cheito ebinto ebya soira ase chichiro cheito naboigo togochiko tarera chi county chonsi emerongo enena isano na ibere imeyense echo ya Kenya ase tokorigereria naki obonchereria bagendete gokorekana ase chichiro ebi negati yebinke biria orachikwe manya na gukwanera asumurobrio wense yobonchoreria. Nigo tugukumanya ase chinse chiri cheisiko nakibagendete gukora obonchereria bwabo naboigo nakibakwenana ebinto koru chinse chiri cheisiko nagotekeragaiga ase enseito ya Kenya. Kera rituko ria Jumanne na Ijuma guchakire chinse nyicyamambia ime ya Ndizi TV ense yobonchoreria. Egera kogendie gari na Sunshine Driving School abuba nchire ni kiumbegia NTSA wagutumeke curriculum ya NTSA. Instructors babo nigo bari certified chigari chikolire maintenance buya nigo bakurwa basic mechanics mbabwate birasi bya maambia na boigo bya maragoba nkwegeria bari A2 chipigipigi, B1 light vehicle, C1 light truck na D1 passenger PSV na bugwakana ngora boigo mbabwate refresher course na license endorsement. Onyigo tagete kwegera weekendi mbabwate birasi nigo bare omuchubo sungo Gusii Dulux building lirongo litangani opposite Zonic Hotel chinsage chinde ngamona Nyamarambe na Kenyanya na boko bakresime asikina mbechi. Sunshine Driving School, we fulfill your dreams. Ndizi TV obwansu bwa Gusii. Mbuya mwana wano mwanchi muri Ndizi TV ekirondetha sumuruberio koba ime yumuruberio bw'Ensakia bono mambia ekero chorete gitaseni kya Ndizi TV na kyubwa sumo Gusii ekero kwene kibuna nae no ore gitoka chakiti nae 12 twajira sumo tubona roja chi sajia ndaza gochara korene twataka twenda sense ya magaseti
mbali mwenda tutuma chuchumbe chino asimambi yaboni. Asante sana mwaka kirecha nonde imebuna botamba. Asante sana nande tomocha kobo kwa imebotambe asumuroberio oyo iga asenchira yabene echirani yao unatirabe Ndizi nere akikisha unobekire ekeroko kwa mentaka lioiga ke oiguna na leo yoguna nkaya obege kwa matine Ndizi TV erwansume usi omoroberio mobau Ensakia Nairobi kororo ugobono nae kabe ambassador una babo Kemuma Motange babo Kisii Rogo babo Simunia Tuti babo Kefa babere ki ambassador jingi ya kabisa kwene kibina emoroberio gose kitasin kitu gya Ndizi TV ki agendere andi ya saseire asomoroberio gose asemoroberio eli ya atokoleta kira lituko ime ya Ndizi TV nero bwansuma usi biamano kirmane tutubwati asemambi yabone tutugatoenda sense ya magaseti esali bibitu bigenda gucharara ende turamayana na ndete kumurekerwa asa magaseti yemambi yabone bona botambire ombade gaseti ya The Standard. Laiche na botambe gazeti ne ya Daily Nation ase page ntangani one morekerete ing'akia serikali ya Kenya kwanza bono ya chakire kurigereria igoro yogo Rusia abantu ebango amo naboigo kwene kinga ngwakana bale chifine chiri chikobekwa ase chinsemo au naboigo chibesa chiri chikobekwa ase obokoreri bwe serikali ase chinsemo au ase bono morai bwensa abono oikaboniga agoteba mnanigo achinsemo chirigereire kwa kanera ebintu abuna sensemo yochi passport magana yoko register ebipande naboigo amagana yamaremo chibesa chiri chamaremo naboigo amagana ali yochi birth certificate amo nechi certificate chiri chogosira naboigo nigo bono anegetico se abwate kirenga kyogo chigo sangereria chibesa ase ebono iga abwente kwa nekinga aba chibesa chiri chabikirwo se chibe ase ensemeri ya chibesa chabikiru chinsemo ngone kibalenga ngo sangeri bale eri wakana goseko goikirania okugani kwa gugokora amadeni ale asensito oya Kenya aseboniga niga mulikirete igoro yo chi passport asebono amatukaba tambe gose abukonye wakana 4500 kolende bono ase gazeti eri abwatoka gose asa machikama yaboni gani gora chikwakana chishilingi chilibuisano na iberene chimisano gose 7,500 naboigo nigo ase semeri yo bokoreri temporary permit bukale nigo kwagakanire chimisa tokolende bono gochwakana elibweyamo na seboniga atoko oko irani gose oko ligeria nsemo ya replacement se passport ya okonye ya sirire konye nigo kwakana chishilingi chilibu 12 korende ningo boni gora chugwakana chilibu emerongo ebere seboni go ndonyale kwa egwa passport ya enya konye ya sirire nabuiga sensemo yebipande asama tukamaiga nkwale gwakana kende kolende boniga konye koromogeni ogochukubwata ege pande nigora chikwa egwa nego chukubwata chibesa chishilingi chimisatu elionyale kwa igwa ege pande kyao nabo igo konye go tagetege pande kikyago sigyasirire nabo igo igora chugwa kana elibwa yemo apo matuka maiga kwa gakanire emya yemo kolende boniga nigo ogo chugwa kana elibu eyemo nabo igo asensemo ya particulars wakana abo matuka amaiga ogwakana elibwa yemo kolende boniga nigo ogo chugwa kana elibwa yemo na manga mulike mwanchu muligere asensemo ya malemo boigo niga mulike asensemo yechidet and birth certificate nigamurikire nigo muragwense bona awotenga nechingaki abantu bakorwa ase chi comfort zone nabo igo soko konyora ebintu ase batali gwakanira kende ase boniga bona bago chikurigeria kwase ensemeyo yechibese chochugu ochuwakanira ndonyore obukorari bwa serikali munenchera ya yogo konya amadeni gose yokota ochukusiria okonyora kwa madeni sensito ya Kenya nabo igase page yentangani egazeti ya The Nation ndio chemolikirete igoro ya abantu bari bagendere gukwa sensito ya Kenya igoro yeri nino wasasembure yeri nino asebono emebere yaba korari be serikali ase ensemeri ya kiare bari bako osangaria ebango ya kiare abantu babere mbabete bagosira
amagimabo asebono egari yabo bari nete jabetege koirwa na mache nigo emebere yabo yatogete asebono bagendrete ose serikali yagendrete kwane kingango korere emerobero yo gutanga amaafa asaba Kenya chingake chigachia embule nyinga egasa inegotwa ase enseto ya Kenya nabo igo ase peje yiga nigo entangani igo boige molekrete na kie ase kinyore kemo ego sub county ya Kadunyi eyo kutoka county ya Bungoma bono egendete kwa no mochando bwa abana bake konyora amalito agenkyo asenseme yo ya Western nigo kwa kanga mochando yo abanyoroka abe myaka emeke mono bakonyora amalito agenkyo nabo igase omoedi gukorera se gazeti ye pechintangani ndoshebo igonike molekrete goro yo morayo mukoro bwense nere Uhuru Kenyatta asebono akote ya omorai bwense osomorai bwense ase egekekega Dr. William Ruto nga ndusie ase emeroberi no tari nchengerete emero bigine tari kogenda abuna eganeire asebono atetenga narosire gukira asemo kunyago blame ngani nche na gerire uchumi ya Kenya koba embe nabo igo ase ebo ebinte ebinge asebono agotenga tiga abakolera abakenya egasi ekyagera tari nche na gerete moncho naraga molikira se egasi tiya ase peche ntangani go sairo bolito kolende inkonyora ebiro ningende gati na kukumanya se obo imimono alia agendrete ase gazeti yega Biyasano manjumuri Ndizi bagera mukwira ase gazeti ya Standard ya sepeche ntangani alioraga ni korororo se aliamureke na alibna umurai bwense Dr. William Ruto nigo arwaniri ubo kibago korinde niga sinyiro korwania ubo kurumi ayuna ararikira ase gazeti ya Standard bna orwaniri amangana yobo kibaga asensetu ya Kenya asomonu bwe Kenya muri baodena terrorism lakini bado asensemo ya graft use corruption ero nigere ange 0% taraye ruani ayuna aramurekere ase gazeti ya Standard beche ntangani anene ase bingese bali getegaiga mbiribuna ange 2 billion ni ojanyare chigosira ojasensemeri ya cyber frauders se 322 million chabete recovered abuna sesemo yobo ya obokurumi 855 million cyber threats to Kenyans critical information infrastructure ebingati yabiri bitaraikirana as okurwani obokurumi as ense ya Kenya ikolingana limamna wate ya gazeti ya ne ya Standard ni morgedena iyo murai bwense urwaniri amangana yobo kibago korende asa mangana yobo kurumi bado egetiro ngeroro Boigasi gazeti ye ni morgedena kyabantu 12 baina kigo sirobo gimabwabo kubatikana nembure nyinge yegendete gotu asense yeito ya Kenya yelinino ekero serikali ya bekremeroberio yogosira bali bakirwe no mochando bwembure yenyinge yegendete gotu ase beche entanga nindojene bijane chora buna maje are amange asijinsemo awao anene asense meli ya Kisauni imeye county ya Mombasa enyorere oranga kia maje ngakil nino egendete gotindia na kobabobe asensi tu ya Kenya enyore muna Waterman na tebetebuna mangana ngochire gotu gondo maraibo ensinera gato na ambrateyo naro chiri kurigore kerale ngi gukwana ne nyomba yo bralie yemo abore tuguna ine no to debina ngo komisiri dio yo ngo tebeti maraibo ensate na ambrateyo na ndegatu agate nene ngwadala korobotugi gakomanya na tebya bakenya ningo yo tebeti maraibo ensate na ambrateyo kudine mbra toreke goita abantu abange ange wikabono 60 basiro kumabwabo kubatakana nembure yo chombe nyinge ya kure osetuge nyinge ya kure se ya Kenya umurai bwense umukoro Uhuru Muigai wa Kenyatta jana narorekanete nande kero gumeteriria rorekanete orabereka arojikanteriria kero mwano yanyaride kako abanyanyimba bako endoro kuri gichibundugi konde tukiro nane ne sogetie kerarenge asi kanise yemo aliasi county ya Machakos ekarade ya baraibo mabasi miuro moja wani Kenya buna kanyakuyarigani ngoira murobora ibwense ya Kenya asomo nubwe Kenyameroni gawadena you reform the next government oino morai Uhuru Muigai Kenyatta odebeti abarai bobwasi miuro moja wani Kenya asika city ya Standard majumuri ni mregrede igoro engana yumurai bwense ya Ukraine
akare koro kuna nele voldim salikesik mangana saliskai maitu mura yoyo abga te request ke go just semo ya Africa ando nyoro maitu mura ibwense ya Ukraine oyo na de nere saliskais ni gabwa te miaka merongene 45 years ntebi ekero kwa ndalia semo ya mura minyukane bale no mura ibwense ya Russia Putin ni gabwa te miaka 71 ibono medene ngora koira sense media history ka ngora koira goro yabarai oyo ni gabade 45 medene miaka mekesa dime dino medene miaka murai bwense o Kenya bwade lakini yakero ndoje na akaro dana request nere murai bwense ya Ukraine abwade ko kia sense mai Africa do ko jidori lime yakero murai meta bwade miaka 45 murai bwense ya Ukraine ni gabade miaka 45 yakero o Putin ni gabade miaka 71 yo mede ka dora na debigo kora na Ukraine na Russia ese ginkora bere yono gwete na Kevin David kolende mura yoyo na bwade request gete ko kia sense ya chise Africa aido jina ligeria karto ko rasika seti ya destanali ime wendo konde to bwatia tutumere uchumbe yao karto ko boletina ine umurai bwense natakire anya komojia serikali eri ya rwetororo obisi nero ya gerire okora amakora butaraikirana ase ze ya Kenya gendero tutumera uchumbe yao karto ko boletina no nyona litukoria Jumatatu butambe niko kwandra siasa na magendero asumuroberio bwensakia Tukuna se page ya kabira se gazeti ya Daily Nation mwanjo bari bone muri krete ngaki ekinyoro gose sub county ya nere ya Kayadunyi eyo gotoka me county ya Bungoma asebono bagendrete ko bano mwichono sekiringa abana abanyaruka be myaka kekima bagendete konyora amarito agenkyo kolengana no gose ko bwate no muri kibna otenganigo abanyaruka be myaka meke nyari gweto maisukari na koba bakokora ebintu bitanche iri gose abakonyora marito agenkyo koro ase abarundi bekigali kiriche kisabari kintambe asikiri batengani go obotaka bole asense meyo yeire abanyoroka abu kogenda na gukora obotaya yi ase ense meyo igo bono egento kyo ichaninga abaro kiwa abekirasi ebike mono no nyago chakira emyaka 10 omwancho morigeria bagasine konyora obolito kurwa ase abantu kurwa ase kenyore kyo ase sub county yo asebono yaro kaniko ba omochando omonge asebona abaibori bare abakemono ose abanyoroka babaira abaibori chingaki bare abakebare abana asebono obotuki bokora ngani gamatuka bwango iga omochando yo baire go comment kana se amori kyatenga inkopwatekana ya uchumi ya Kenya gokonga ekoirira abanyaruka bo gwetoma na boigo kwenyora asa kongu yo konyora amarito agenkyo nabo igo ese page ya gatatu nigo mwancho muriria morekirete na ki ase county ya Bungoma ase egetunikia aligoni bono ase bono ase community amanyekana sabaot ase bona abasacha bagotenga niga egento kiko kumi gosere tabu ase omonto mosacha okwana igoro ya mangana ye chinsoni no mwana ye omonyaruka ase bona abasacha ase kenyorekyo bono batenga nigo yani mbadi konyora inguru chogo kwana usicho chaka gokwana na bana baba banyaruka igoro ya mangana yo bwanchani egento bono anane kya changere abana baigagwa soka sikali na kwebwatranya nebikoro byo bwanchani na kweirira okonyora kwa marito agenkyo ase abana abo abanyaruka bono bagendete konyora omochando yo ase county yo ya Bungoma ase bona abasacha abasensemo ya nere ya sabot men baboli gotiga einare yo nga gotatuara obwamate bwabana abanyaruka erikonya korwa obosemi bona basacha babarabo bagotenga mbali gotwara yani mbali gotora courage gosenguru kiriche kunyara ko mwana munyaruka obosemi igoro yamangana yo bwanchane lebono negento kyaro kanego changira abana bayiga banyaruka konyora amarito agenkyo ase page ya kane mwancho muri bono nige molekirite igoro ya serikali
na kibon ego chiko chaka goru konyora chibesa sensemo yechi osujo bokolari au una sensemo ya Huduma Center aso konyora ayonya nebipande nigobona ego tenga omora ibwense na Dr. William Ruto asebona aligere irimono asechi state agencies eriyo konyora chibesa asabona aganire tiko sangireria ase target yaye ere 112 billion chibono chitari chiri choko rusie bango chine chibasa chiri gwakana ase chifees abuna okonyole bipande chiba certificate chinacho ara chikorusi ne chifine chirora akwe fine okonya andake gosuba kore limocho fine yoriora akwe chine chibasa chiri abwate target yogo chiko sangireria ase mwaka Osase chinga kichire motwe asibono asensemo yebipande abuna na manyabwatangani abeteka komenta aswika chimi isato asebali abageni bali bago chikubwata ebipande abiwo mancho muri ni gobono ayo chikwana kinga chi levis mancho muri buna semeri ye chinyomba go chikoika abwakane asibono mwako 2020-2024 abwanete go sangirelia chibesa chichire torase department ya yoko sangire chibesa asibona bwato kugania koko iki 431 ose 0.2 billion 431.2 billion asibono awochi gosangirelia erinde kwana kingango korare amadeni ayo are asense ya Kenya asibona ateria bakenya nechingaki echokweba ochokorwa se comfort zone edio nyale gwakanira ebintu biri bibwanete gosobante kwa ego bokore biri bante kokorerwa na serikali edio nyale gwetene na buno mo Kenya tutali gosaba madeni koru ose chiloni koru chinse chaisiko nyabo igoni ga kwanirete ase page ya gatano mwanchu murigira bugoti ngo ikyase page ya gatano boniga ngose umogara ibwense bono alikwerera igoro ya government to government oil deal ose G2G amaftari ya serikali ase serikali ayibona gendete kolenta liberera aigati iyo bomo bwazimyo baraibo mo bwazimyo amona Kenya kwanza asebono Ntuaranganere omoraibu mobwazimyo raira modinga asogati na goteba tige serikali ererere kigima sereba Kenya ebiketeneni amangana iyo kolenta mafuta asomoroberio OG2G asobono omoraibu ense aigirire na bayigoteba nga asokolenta amaguta yaiga asomoroberio yo nigobono ole ntire ogwamatobu ya asigati chinse chirichinde na boyiko ase agoteba mna omoraibu kama kinere kyodiye murere odinga alente obo saidi bwaenga igomoroberio G2G ole scam asebona amoganiri alente evidence gose obo saidi aboko kwanira ekere muraibe obo mobwazi myorere odinga abakagoteba ngani igomoroberio G2G ole scam asebona amotebiringa tiga alente obo saidi bwaye erinde anyale ko segeta amangana ya gukwana inga igoro yescam asa amasemejo oija mafuta asibono muraibense boigatenga ase amafuta yiga akubwatirania chinse cha Saudi Arabia amona United Emirates bono nigo agendere konyora chikrit simbose agende kuligirirwa asensemeri ya azimio osabara ikurwa asabomo obwazimio asebono omurai iwo obwazimio abakakobori murai bwensena abeke teneni amasakara ali yokorenta amafuta yokurwa se chinse choja United Arab Emirates na boigo Saudi Arabia kolendo muraibwense ninga goteba muna nigo keregento kereteneni ondeta yo obisete kende gyonsi asebona moboliri nere alente opposite bwaye korwa ase chinkwana icho abaka gukwana igoro ya mafuta yo akoru G2G na boigo asensemo ya page ya gatano nalimo igo mwanchu murigeria egokwa egomorikirete igoro yo murayo mukoro bwense ya Kenya nere Kenyatta asebono ayo kwandira naki abetega ko sabire kago keteka igoro ya nere okotuchi blame nere bago tenga nero geride serikali ya Kenya nero gerete serikali ya Kenya kwanza itaragendera asiboniga kolengane gazeti gotenga ni gobono amotebeti murai wense
William Ruto buna konyo osiyo gukorera abakenya emirimo atike komo blame atike kotebanga nere ogerire atarayikirania emirimo eri ose atarayikirania ebintu biria akwanete chingaki icha okorigi chikura chi campaign aboigo ate otenga nero ogerire amagere osense yetu ya Kenya ujumi yabeire embe asebono ate tenga Ogo kira kwaye tamiti ngabono taraigwa gose tara tegerera ari abeire ka gukwanwa igakwanta chinga kyalinga ase county eri ya Machakos semo ya mwingi sebaba ikarante ase kanisa ayemo ase county ya Kitui mwanjo maligeria ase county ya Kitui asebono balinga ase kanisa yemo ya Full Gospel eyo erase ensemeyu ya mwingi asebono abeteka gotenga Akonye serikali ya Kenya kwanza ya sinyuru gokorera abakenya emirimo korengana nabariete eira chinga kichechi campaign etige ko tebanga otigo setie ko blame etige ko tebanga nere ogerire seboni gatiga bakorere abakenya emirimo nabo igo egotenga ekerekero muntu abirika ko awase asinyuru ko ikirania obukoreri bwaye nigo bono ayarorekanire nga nigo akorutira akorutira engana gwecia aso muntu oria otangane tororo bono egenta kwanete nonyene kero chinyumba chino cyasinyire ko goraka bono muraje goteba nga Uhuru Kenyatta ogerete igo mwancho bonara muri kire sepeje ya gatano limo tetenda oyo muntu Brighton nerara tumanya ayara mulikire ase ensemo ya standard uya sana mwanju muliro Ndizi TV gatondeta ensemo ya amagaseti week B kero narode message ya ora kidi tukuria Jumatatu tubwate siasa na magendero ditukuria Jumatatu tubwate bwatoke azamatera yugo saba igo week B mwiwatumira SMS ya bwa ensemo ya Facebook jua ya kwamba tuko na ratiba na mipangilio ya Ensakia kuja kitukuria Jumatatu mpaka litukuria Ijumaa. Aso kwenyoli litukuria Jumatatu tubwate siasa na magendo. Litukuria Jumanne iko tubwata mangana afya. Ine health. Litukuria Jumatano tubwate gisemi education. Litukuria misto twara obwansu bweri chiko ine nsemeri yaro. Litukuria Friday na kitoko twara ebwato ke free Friday aso kusaba ogotera kwao sinjira yabene. Iko bono week B manyabuna lero gotera ngoyo okubekirwa somurubiri rw'Ensakia igo manya ratiba ya kila siku nindojiga buno kwanete lakini jua ratiba ya kila siku toina na sensema ya magaseti lakini barabanda to majujumbe cyabo bali batomete chingiya nandi jigo someka ndojetera somboga thano alimi yumurubiri embuni Thomas Saisi akona sisi Richard Bangi no alimi yumurubiri mwaka kileja neno alimi yumurubiri asemambi yaboni. Asante sana ngoire ni asembe ya kabere kasetine ya The Standard neri marketena ngakibono muraibwense anyareka go kwanira ali anyareka go kora na ali atarakora asomwa koyo manyareka ko bobis nyanyora sembe ya kabere na katatu omwanjwa omurigereria kato kusuka ke beji ya kaneri marketena ngakibono muraibwense umukuru bwense ya Kenya urumweke Kenyatta atebiri omubwazimiro moja hatu warogo semere no mwaka 2027 na bawo chikubwa chikura aja koira oborai bwense ya Kenya murai bwense ya Kenya urumwe murai bwense ya Kenya Dr. William Ruto bono nigo arura sense ya Kenya bwarwete maragoba akaenda ase ya German na France ekranya tika kwegira kisabali chae agatabuna eretali balimo nande kerako enda sisi ko tali twago choro kolende niga chikorigeri aba Kenya ayindoje na ro amorikira ase beji ya kane boigo nemorithena ngaki omonogeri bwebunge ye Senate nere Amason Jeff King anyarika koboria barai bali barase National Dialogue Team kwene kibuna interest yaba Kenya nere kobekwe mesa litangani ekarongo gocherali wikase beji ya gatano neri morikethena kibono murai bwense Dr. William Ruto anyarika komodea anyarika komobole murai bwa mobwasimyoro moja na barai bande kwene kibuna basokirie ebo bisi bali bamanyete igoro yesaga irasa maguta ali government ekero murai bwense Dr. William Ruto anyade gakwegera amangana ibuna barabuo ediri ye bekinigere ase ogosuka gochibosio eniga yakondaya asensemeria sotike county ya Abomet ya bulitskurigo nabantu 12 nigo basiri bumwe bwabo kubatikana nembure nyingi yegendete gotu asikinsemo cyanyansa
na Western ase emeroberi ao yabekirwe asogosira ogwa kwa kumuchando igosokutu kwembura boigo mase beje ine meredenage omorai gose omokonyi bomorai bwense gatigashegwa anyarega kuburi chi count kwene kibina nkoso kibari osinkwena na bari chibese ejira konye emuchando yembura yo bande gwa kuno muchando bwembura abayigo abobisa bari gose emebere yabobisa bari okora ase kiombe gya Kenya Revenue Authority nigo yanyarege ko abuswa na mache aliasizema ya Ramisi Bridge aliase county ya Kwale ekero emebere yanyarege ko ligigwa na konyorwa buri tuko ligoro incident ya koreka ndigitariki 15 ebiro motenyoyo nigo bono yatigire babera ba city obogima bwabo kanongo charali ikase pechi ya agatana kabene murithena aborkiwa korwase county ose university ya Makorwase county ya Machakos nigo bono banyarire bakoreta hub yego chikokonya bari batali korrabuya Korwase University Machakos University nigo bono banyarire kero banyarire bakoreta hub yego chikokonya asoko in technology anene asibali batali korrabuya ose babwate blind eye asoko bakonya asimiroberi ine hub koba ase esimi bono nindo jina governors ni gobono banyarire bakoboli education team kwene kibuna ngufund bari university ase obwangerinda bana banyare bakogendera asa masomo abo ase bejatano atuto manjumure kando jebro byana bigara ko charara gaiga ne libuna abarai ni gobanyarire bakurwesko yabo yo mweryo ojuyo ojase uyo kabeire former chief government pathologist Dr. Moses Njue ekanyarire gakwengwa aria ase kinyorogiari ku Mbere South ase county ya Embu ase bechi yeboigo nigo ebeje ne margadena ngakibono mwasiri mwasiri oyomo wase county osase serikali yono mwasiri bamangana yobole minere mitikari ntoli anyarire kako suspend gose kako tenenia ajifamu bere echochi yabwate eresisi ya mangana yekawa kubatikana na reform siriji nyini gadena tifamu ejinjira ikirani amani na maragwali atakere kubatiwa ase ya Kenya ase beji ya gatano na gatatu bogone murgredena na ki abarai ose Kisii County Medical Staff babako abakargo display jicho jiri chekerero asibawo de abuna 2% ase county ya Kisii abatabu ati nyumba cyake bara igogoika emetinyo to goikabono ngwakikisha bari kiromonto na abwate echo ya akebara ani choye modern bechi akiandani limurudena bono ababwatani bali bechi union nigo bono bateruna nigo bago jukorali osini bago kubwata na nasibo savant kugenda asomogiro komoje serikali asokobeka high tax ose kutangeli ebango ere iguru mono ase bechi 14 koda nere mulugete na umurai bwense ya Ukraine nero umurai bwense yo Zelensky Sky ni gakarwate abuna karikoboria Africa kwene kibuna kolenda bara territory cyabo nande agarko mochi umurai bwense ya Russia Putin agardena Putin tasigeti bantu tasigeti nse chinde akomodena nereni gale mo colonialist state igobona agadena tasigeti chinse chinde karadena Africa bono ninga kwata kiregocha na kwimukira amo na kokore mirimo yabo buya nense ya Ukraine ayindo cyo manjumene aramurekere hasiga seti ya the standard mambia boniga bwenyorega seti yubo somera mange ikiagerega siyane nje nigo yarenge kugochuteria Tukurina se gazeti ya Nation ase page ya gatano na kabere igobone molekirete igoro yo mobwa baraiwa ekyama kya UDA nere omanyika na Johnson Muthama bona asa gotenga mora montu buyeka gosomora ibuyeka ase ensitu ya Kenya oranyare go sigikania no mora ibwense chingaki cha 2027 asoborai osase kirgo kyoborai ibwense nigo alenere Raila Amolo Odinga asebona ate nere buyeka oranyare gosenero obwate abantu abange bakomo osira Wata bafuasi abange asensemo ya gisiasa asatebre na nerabuyeka oranyare kumo orwanie segi ya gisiasa asensemo osaso mwako 2027 nabo igo asatebre konye se konye nere moraiwe kyama kya Wiper Kalonzo Musyoka ogochikwa egwaribaga byogo chikorwanire ekeroge kyoborai bwense amwako 2027 iga bonera chikoba nga ara chikoba agusu ochaso moraiwe kyama kya UDA
ye ne Dr. William Ruto ase konyora ekirogikyo asate nga nigo bono era rahisi sana ase bali koira chikura icho cha 2027 ase bona tenga omonto bweka ole omonyanguru ase nsemo ya siasa nere Raila Amolo Odinga oyoro muraibu obomo obwa Azimio nabo igase page ya gatano gatumancho omorigeria nigo bono emorekerete igoro yaba eguse omugano bwa ayo mo bwa libabete bako abakonyora chingoma yasombosokono we para sebono ogokwanira igoro ya Samson Simeon Mwangi oibono obetega konyora mu basokana asomako 2013 asebono akoru mugano ye igoro ye para ase ekyombekerikia NTC bono ya teruna ya usia abatuko roboti ase gotabuna account ya Nairobi amoneri ya Nakuru nigo etangaine ase amangana yeme basokano ye para asebo igo batengani go bano bago chikwene kinga ase emetenyo yugo kumina kabere bago chikwene kinga ngo enda bale ase chinsemo eri koraria igoro yokumanyekana igoro yeme basokano ye chipara asebo no baborya bantu kwene kinga ngo bwati bali amachiko namaragwa ali abikira sensemeyo ye chipara ase ngugo charale mwanju muri wikase page ye 10 asebo no emolikrete igoro yabo bisa abo bakori emirimo ase kyombekeri kyo gosangeria ebango kyare abo bagosira goseba konyora mu basakano bwo gosombwa na mache sembure nyinge yabake gotwa ase county ya Kwale ase bone mibare yabo yabeteke gotoka nabo igo omwana boda boda oyomo ase bo igo nerabete ka gotoka ase bono abantu abange barorekanire kwakwa na mochando yubwembura enyenge ywegasaine gotwa asense yeito ya Kenya ase page y'umwancho muri 10 nigo bayigo emurikiritenga kyomora amokonyi bomora yubwense Rigathi Gachagua bono aborya serikali kubwatuka chibesa gochase chikaunti chiri 33 echo charekane gwakomono nembure y'erinino chirachigokonya omwancho muri chirachigokonya wosira abantu bari bakirwe enobo kunwobo bwembura anene ase bari ba chinyomba cyabo chairiro nabo igogotigara ase eroro batabwati kende bakoria nabo igo batabwati ase bakobera ngotigara mwanchu muri ase page ya 12 ase bono page ye emorikrete igoro ayoko register gosuyo kwedikia ase omoroberio omohia obwe ensemo yobochenu oyomo omanyakaina social healthy services oyibono omanyakana chief ogoso oruseti omoroberio ori bwene chief ono omanyakana social health insurance fund ono ase serikali otenga konye tora register moroberio yo to konyora bokori gorwa ase ensemo ya serikali ase monube Kenya morekirete nga no chief registration no state services ase ono nere omo waziri bwe health Susan Nyakumincha bono ndoche ebichaye akwanerete ase engane yo ase abantu abanene nigo bone gotenga oika oerike ase omoroberio yo o social health insurance fund erio nyare ko kwenyorera obokorari ase chinyagitari iche serikali gumwanchu morigereria na inongo konongo kolera ko bayebiro nongo kolera gaiga ase nsemo ya Daily Nation erio onyare kwenyorera egazeti yo naboigo obwesomere buna kwemanya amange anyare amolekeire nche nagotebia ase nchiraja igoro goseyo gwetera tu kolendi nabo kwenyorera erio nyare kwemanya amange kana mange amolekeire ase egazeti ya Daily Nation geva korugurwa sema ya gesima niko ndani ya dhano alime yumurubiri muyamona mwanju murere na nsema tu magasetu akorire ekarwede na Rigathi Gachagua awade abuna akuburia bono ekorengana seti ya Daily Nation nenje na magwebo na akuburingo because na ubale serikali na Rigathi Gachagua uboriria serikali tangabona awade tena gi wamebabege chibesi jwa kwa nyafrade katote bana ina Rigathi Gachagua ni akuburingo ikiana ubale serikali na Rigathi Gachagua una akobori bona mgumina gi abaraya banga gi ngakibaho kabato beka gasi kaseti ane ya destana ni gata naro ni gabori chi county abagavana kubeka chibesa bwa rombe lakini akaseti eri atebena nigo akobori
akubori nga kiara bori serikali garoro tage bade na kibabe kiri kibese jogo kore gwende jogo konya bali ba green mojando bwa mojando bwimbura nindo jegega ombori Calvin na kurumurongo live tuned in kama kawaida Joseph Okong mokogoti Joseph bali na Maria Moye baodeba no ali me yumrobe tuko ndani tware mambingi ya maseni ombori Calvin nero yo adano ale kurenza meri ya mrongo nindo jina biro beto biarire ikia tuade jide kangi komi na ibere ase amangana altoro kwa na siasa na magendro imedena bageni baito baikire na mbaraika lakini I think Joshua sijui kama amefika lakini na mbaraika bado nabotoja sore na botoika sore linde na bonga tena baachire sawa na turatebu lakini ninga tena watakuwa ndani ya mchengo lakini toja sore linde tumakwebanga oja sensemo ya siasa asemambi ya boni eneo Ndizi TV ubwansumu Gusii toska kiarango na tora sensemo ya siasa na magendero torabore nas insecurity ya beira sorongorwa Gusii ningie kogera gobona yo na mange ngokwa na tore asemambi ya bona toska eneo Ndizi TV ubwansu umo Gusii. Ndizi TV ubwansu bw'omu Gusii. Mwana mwanju muri Ndizi TV andonse asowera ne kichabe ngo kwari ne asomuru mwanone biyogo jakira litukuria Jumatano ujagirense ya maneno sumbaka chinse zito nenusu asekira litukuria Jumatano ngo kwari nkenda ke komi kiromonto na watu mwana tuwe chaya eseke no kwanya wikufa iti nyombo cy'ubunyanzi niko cyombo cy'ubunyanzi na cyakora taibwe umuci ono ngamake song na chibusi gega no tokora tabo kindu bakirengenjo badenga kibaki netembere mu kibako ri barigirie birogo osinani kibarenge to jokora